Як паводзіць сябе ў надзвычайнай сітуацыі і як правільна аказаць медыцынскую дапамогу, даведаліся навучэнцы гарадскіх школ у гэты чацвер. Рэспубліканская акцыя «Адзіны дзень бяспекі» прайшла на тэрыторыі Шклоўскага раёна. З мэтай сфарміраваць у насельніцтва культуру бяспекі жыццядзейнасці і ўменне правільна дзейнічаць у надзвычайных сітуацыях у раённага дома культуры сабраліся дзяржслужбы і грамадскія аб'яднанні горада. С 20 февраля по 1 марта 2020 года в Шкловском районе проводится республиканская акция «Единый день безопасности». Основной задачей акции является развитие в обществе культуры безопасности жизнедеятельности. Также образовательно-воспитательная работа с подрастающим поколением, также действия населения в чрезвычайных ситуациях, при авариях и природных чрезвычайных ситуациях. Сегодня наше мероприятие включает масштабное выступление перед населением Шкловского района возле Дома культуры. Мы собрали аварийно-спасательную технику, технику подразделений охраны, аварийно-спасательных служб района, Горгаз для проведения профилактических бесед с населением. Навучэнцам школ было прапанавана чатыры інфармацыйных сектара. Прадстаўнік РАНС Дмітрый Мартынчык распавёў рабятам аб правілах бяспекі, пазнаёміў з тэхнікай пажарных і спецыяльнай формы ратавальнікаў. Правіламі, якімі трэба кіравацца пры ўцечцы газу, падзяліліся з навучэнцамі прадстаўнікі газавай службы. Основная цель нашего участия в данной акции – это донести до наших жителей города и всего населения, значит, о тех проблемах, которые могут возникать при пользовании газом в быту. Они под собой подразумевают довольно широкий спектр этих знаний. И в первую очередь, значит, это касается наших детей, которые должны с 12 лет имеют пользоваться газовой только плитой. С 14 лет они имеют право пользоваться как газовой колонкой и газовым котлом. Остальные все вопросы, конечно же, должны решать чисто взрослое население. Старшыня Чырвонага крыжа Ірына Драздова наглядна прадэманстравала дзеянні па аказанні першай медыцынскай дапамогі. А супрацоўнікі міліцыі расказалі пра правілы дарожнага руху, а таксама дазволілі ўсім жадаючым сесці за руль службовай машыны.